Ac mae wastad wedi bod yr un peth. Dyw e ddim gwahanol nawr yn ein bywydau ni, beth bynnag yw ein hoedran ni, byddwn ni weddol sicr fydd pa bynnag oedran ni yma wedi gweld yr ymatebion amrywiol yma yn ein capeli ni, ac yn sicr dros y canrifoedd ac yma yn hanes genir Iesu, i ni'n gweld ymatebion gwahanol. I ni'n gweld hyn yn y modd holwyd cwestiynau. Wrth i bobl ofyn cwestiwn, i ni'n gweld rhywbeth yn y natur yn dydyn ni. Yn y ffordd yma rhywun yn gofyn cwestiwn, gall cwestiwn gwbl garedig fod yn golygu rhywbeth gwbl wahanol yn dod o ryw berson wahanol, yn dibynnu ar yr hyn sydd ar ei cylonau. Ond yr un yw'r geiriau, ond mae'r tôn, mae'r cymhelliad yn gwbl wahanol. Ni'n gweld fan hyn gofynodd y doethion a ddaeth o'r dwyrain i Jerusalem. Edrychwch ar yr ail adnod, yr ymholi yma. Yr ail adnod, gan ddywedyd, pa le y mae'r hwn a anwyd yn frenin yr Iddewon, canis gwelsom ei seren ef yn y dwyrain, a deithom i'w addoli ef. So, maen nhw'n gofyn, pa le y mae'r hwn a anwyd? Ble mae e? Dyna chi gofyn, a chi'n weddol sicr bod nhw'n gofyn achos bod nhw eisiau gwybod. Am reswm, ymholi didwyll. A wyddus oeddynt i weld yr Iesu. Pam? Mwyn ei addoli. Dyna pham. Doedd dim byd arall yna. Dim i ymddangos yn iawn, o mae lot o holi fel yn does. Dim mwyn smalio bod nhw'n mynd i addoli'r Iesu, maen nhw'n ymholi achos maen nhw eisiau. Mae'r gweithred oedd efallai'n dangos yn ei fe welwn ni maes o law. Y perygl yr oeddynt ynddi. Ac felly yr oedd yr ymholi yma'n sicr yn dod, nid chwarae oedd e, nid chwarae crefydd sydd fan hyn, nid dweud y pethau iawn sydd fan hyn, ond yr oedden nhw wir am wybod ble mae'r baban Iesu. Ond yna, drychwch ar adnod 3 a 4. Ond pan glybu Herod frenin, efe a gyffrwyd, a holl Jerusalem gydag ef, a chwedi dwyn ynghyd yr holl archoffeiriaid ar ysgrifenyddion y bobl, efe a ymofynodd a hwynt, pa le y genyd Crist. Felly maen nhw'n gofyn. Wel, dyna chi wahaniaeth nawr. Herod yn gofyn, ble y mae'r baban yma wedi ei eni. O, fe geir amrywiaeth yng nghymhelliad yr ymholi. Ac felly hefyd, i ni'n gweld ymatebion heddiw. I ni'n gweld, ond ydyn ni, yr cymhelliad yn yr gofyn ac yn yr ymateb hefyd. I ni'n gweld gymaint o amrywiaeth, ond dyw ddim byd newydd. Yr un yw'r ymateb, yr un yw natur ddynol. I ni'n gweld e dro ar ôl tro, ac yr un yw fan hyn. Felly, hoffwn ni yn gyntaf edrych ar ymateb Herod, yn ail ymateb crefyddwyr, pobl crefyddol. Ac yna'n olaf yn drydydd ymateb y doethion. Wel, yn gyntaf ymateb Herod. Bydde Herod wedi bod yn ymwybodol o gred yr Iddewon. Yr oedd e wedi bod na ddigon o flynyddoedd, ac roedd e'n gwybod fod yr Iddewon yn credu fod y Meseia eto i ddod. Oedd e'n gwybod, oedd e wedi clywed Sion, yr oedd e wedi clywed yr hanes rhywfaint, falle ddim wedi canolbwyntio gormod, ond oedd e'n gwybod rhywfaint. Y bydde yna un yn dod i fod yn frenin dros hyn. Felly mae hwnna'n sicr yn ddigon i beri iddo fe ddangos rhywfaint o ddiddordeb, achos yr oedd e fel yn frenin, ac felly doedd e ddim eisiau unrhyw un arall i ddod, ac i fod yn arweiniwr ar ei bobl. Ond wedi blynyddoedd o deyrnasu fel brenin. Gallech chi tybio bydde Herod wedi gobeithio i fod wedi llwyddo osgoi y bygythiad yma i'w deyrnasiad. Dwi wedi dod i ddiwedd fy nheyrnasiad, a dwi ddim wedi gorfod cael y bygythiad, y broblem yma ar ddiwedd fy ngyrfa, ac felly dwi'n dod i'r diwedd, ac yr oedd e'n falch bod wedi cyrraedd y diwedd heb drafferth, heb bygythiad, heb i'r Meseia ddod, achos oedd yna gymaint o sôn dros ganrifoedd fod y Meseia i ddod, ac felly bydde fe wedi bod yn ofni, bydde fe wedi ofni, Meseia ar ôl cannoedd o flynyddoedd o rhagweld a rhagdweud i fod yn dod, beth os dawe tra fy mod un frenin? Ac allech chi ddychmygu bod e'n gwybod bod wedi dod i'r diwedd yn agosau o leia. Ond yn ymwybodol o'r Sion oedd ar led ymhlith yr Iddewon, y cyffro falle fwy o gyffro, arwyddio nawr, nawr yw'r amser. Oedd y cyfnod yr oedd Duw yn mynd i anfon y Meseia. Digon o broffwydolaethau.
A petair I ddewon yn ystyried, wel, ydy ar fi'n dod? Ac felly dyna sioc y cafodd pan glywodd y cwestiwn y doethion. Pan dath y doethion, oedd e'n gwybod am beth oedden nhw'n sôn. Ac efallai galon wedi suddo rhywfaint, a I gythryblu, a I wylltio, ac yn meddwl, na, dwi'n mynd I osgoio, na, dwi ddim yn siŵr, mae'r Meseia falle'n dod, dwi ddim yn gwybod, ydy rhain yn gwybod am beth maen nhw'n sôn, ac fe cythryblwyd ef. Nawr, I ni'n gwybod, yn gwir oedd ei fod wedi amgylchynu a sawl un oedd yn agos iddo, oedd yn bobl drwg. I ni'n gwybod hynny, a mae pobl yn gallu esgusodi pobl yn dydyn nhw. Wel, mae'r dylanwad arnyn nhw wedi peri iddyn nhw fihafio fel hyn ac fel llall. A pobl creulon o'i amgylch. O wedi dweud hynny, yr oedd Herod ei hun yn euog o fod yn ddyn ofnadwy, yn lofrydd, llawn cysineb a balchder, ac wedi amgylchynu ar rhai tebyg. Ac y blynyddoedd o deyrnasu ac iddo agosau at diwedd ei fywyd, I ni'n gweld fan hyn, I ni'n gweld yr ymateb yma gan Herod. Sut y mae atgasedd at y gwirionedd yn gallu peri I rai gael nerth I wneud drwg. Yr oedd yn hen, yr oedd yn dod i'r diwedd. Ond hyd yn oed yn y sefyllfa yna, I chi'n gweld rhywsut mae'n cael nerth o rwle, I gael ei gorddi gymaint, mae mor grac, mae mor flin, fod e'n cael nerth I ymosod, allwch chi ddweud, o'r pydew erchill ei hun, o'r un drwg, o Satan ei hun, bod na rhywbeth yn cael ei gorddi o ddi fewn. Ond ydyw yn od, mi ni'n I weld dro'r ôl tro, dydyn ni. Mae na rhywbeth dieflig, ond oes? Yr un drwg yn dod lawr ac yn corddi y fath gasineb. Ac I ni'n gweld yn Herod, mae'n cysau'r gwirionedd ac mae am tawelu'r gwirionedd heb sôn am ei yrfa fe fel brenin. Ac mae rhywbeth am yr ysbrydol. Mae'r Meseia yn dod. Ac felly nawr o rywle, ar ddiwedd oes hi y blynyddoedd maith o deyrnasu. Nawr mae'n cael rhyw nerth I geisio gwneud rhywbeth am y peth, a nawr mae'n ymholi, nawr mae'n gwybod I bethau, mae'n deall I bethau, mae'n gwybod beth I ofyn. Ond sylwch, nid mwyn cael addoli'r Iesu, nid mwyn gofyn ble gai blygu lawr mewn gostyngeidrwydd ac addoli mab Duw, na, dim byd o'r fath, mae am I ladd. Adnod 7. Yna Herod wedi galw'r doethion yn ddirgel, a'i holodd hwynt yn fanwl am yr amser yr ymddangosau'r seren. Allwch chi ddychmygu bod na wen ar ei wyneb e? O'n i'n siarad am hwn yn ddiweddar. Pa mae pobl yn gallu bod yn greulon tu ôl, ond yn dod lan ac yn bod yn neis I chi. Ac gyda gwen fawr ac yn garedig. Ac yn dangos, ond I chi'n gwybod falle tu ôl mae yna gysineb yno. O na, dwi eisiau rhoi sioi fawr o fy mod I gyda chi, fy mod I tu ôl I chi. Dwi gyda chi, dwi hefyd eisiau addoli'r Meseia. Dwi hefyd eisiau dilyn eich efengil chi. Dwi ddim eisiau cael fy nghydnabod fel un sydd yn gwrthwynebu. Na, ble mae Ble mae'r baban Iesu yn cael ei eni? Y doethion, y tri gwrdoeth. Mae Herod yn ymholi. Ac wedi ei danfon hwy I Fethlem, fe a ddywedodd ewch ac ymofynnwch yn fanwl am y mab bychan. A phan gaffoch ef y baban bach? A phan gaffoch ef? Mynegwch I mi fel y gallwy fynnau ddefod ei addoli ef. Am gelwyddgu. Gellir ychwanegu at restr o bechodau Herod, creulon, balch, dieflig, llofrydd. Allwch chi ddweud y cyfan, ond allwch chi ychwanegu at hwnna celwyddgu. Dau wynebog yn smalio bod eisiau addoli'r Iesu. Doedd ddim eisiau addoli'r Iesu. Dim o gwbl. Ond ni'n gweld ei fod yn ddyfeisgar, ond onid yw yn ddyfeisgar, onid yma sut y mae gelynion yr Iesu yn ymddwyn yn ddyfeisgar, gwybu, os wneith ladd y doethion, ni fyddai'n gallu dod o hyd i'r baban a oedd I fod yn frenin. Ac felly gall fod wedi dweud, I chi mynd I addoli'r baban, fe na eich lladd chi yn y fan ar lle. Ond na, achos mae'n gobeithio newn nhw ddod nôl a dweud wrtho. Ond chi'n gallu gweld, mae'n rhyfedd yn diwedd. Sylwch ar hwn y dyfeisgarwch, I ni yn gweld rhagluniaeth fawr y nef ar waith.
Achos yn syth, be fyddech chi wedi wneud? Petai chi'n Herod? Achos ni'n gwybod be fyddai pobl wedi wneud heddi, maen nhw'n ddyfeisgar iawn. Ond fe ddallwyd Herod rhag gwneud beth sydd yn amlwg. Beth sydd yn amlwg oedd petai wedi anfon ysbiwyr i ddilyn y doethion ar hyd y daith fer i Bethlehem. Mae'n amlwg. Beth yn y byd mae Herod yn ei wneud? Oeddi yn meddwl bod e wedi twyllo'r doethion ac felly'n dweud ewch i weld ble mae'r baban a dewch yn ôl a dwedwch wrthai. Ond bydde fe wedi bod llawer mwy synhwyrol i anfon chydig o'i filwyr i'w dilyn nhw yn guddiedig ac yna darganfod y man ac yna ei ladd. Ond nid yw'r rhagluniaeth Duw yn gyffroes, yn bwerus. Fe rhwystrwyd Herod rhag gweld yr hyn oedd yn amlwg. Ac felly fe fethodd Herod yn ei fwriad a chynllunio cyfrwys. O, mae'n anhygol yn diwedd, mae'r rhagluniaeth Duw yn anhygol. Pa mae'n edrych yn ddi arnom ni, pa mae'n edrych fel bod cynllunio yn yr un drwg, yn mynd i'n llorio ni'n llwyr, ac yna maen nhw'n saethu hunan yn ei traed. Maen nhw'n gwneud y peth gweithaf iddyn nhw i lwyddo i cynllunio nhw i'n tynnu lawr yr efengil, ac maen nhw'n gwneud y peth mwyaf twp. Ac chi'n meddwl, maen nhw wedi bod mor gyfrwys hyd yn hyn, maen nhw wedi llwyddo i ennill llawer o bobl o'i plaid nhw ac i ddinistrio gwaith yr efengil, ac yna maen nhw'n gwneud rhywbeth i'w tynnu na'n lawr. A dyna yw'r rhagluniaeth fawr y nef, a dyna beth yw e fan hyn. Fe rhwystrwyd Herod rhag lladd y baban Iesu, a'r unig beth oedd rhaid iddo fe wneud oedd anfon ysbiwyr gyda'r i ddilyn y doethion. Bydde'r doethion ddim wedi meddwl dim byd o'r fath, a bydde nhw wedi ffeindio'r baban Iesu a'i ladd e. Ond mae Duw wedi rhwystro Herod yn ei ddyfeisgarwch a'i gyfrwystra i fod yn llwyr gyfrwys. A'i ddallu fe o'r hyn oedd yn amlwg. O, mae ei ymateb yn gweithygu. Chi'n gweld yr ymateb yn gyntaf mewn bod yn neis. Ac yn ymholi, dwi eisiau ddoli'r Iesu. Ond nawr sylwch ar adnod 16, yna Herod pan weles ei siomi gan y doethion, a ffromodd yn Aruthr, ac a ddanfonodd, ac a laddodd yr holl fechgyn oedd y Bethlehem, ac yn ei holl gyffiniau o 2 flwydd oed, a than hynny wrth yr amser yr ymofynasau e fe yn fanwl ar doethion. Mae'n ofnadw yn diwedd. Mae'n hanesu'n erchyll. Mae'n mor grac. Mae'n mor flin. Fe ffromodd yn Aruthr. Ac o ganlyniad be mae'n neud, mae'n lladd pob baban. Dychmygwch y rhieni yna, dychmygwch yr teuluoedd yna, a'r brodyr a'r chwiorydd, a'r baban o dan 2 flwydd oed yn cael ei lladd o flaen i llyged siwr o fod tybiwn ni. Dyma pa mor greulon, dyma pa mor frwnt a dieflig yw Herod. Dyna sut mae Satan yn gallu cael gafel. Mae pob reswm yn mynd mas trwy'r ffenest, ac mae'n cael gafel ar Herod, ac mae'n lladd plant bach o dan 2 flwydd oed. Mae'n erchyll. Ond ni'n gweld mae cyflawniad proffwydoliaeth eto. Ond nid yw yn dangos i chi gwirionedd yr ysgrythyr. Adnod 17 ac 18, yna y cyflawnwyd yr hyn a ddywedasid gan Jeremias y proffwyd, cannoedd o flynyddoedd ynghynt. Gan ddywedyd llef a glybiwyd yn Rama galar ac wylofain ac ochain mawr, Rachel yn wylo am ei phlant ac ni fyna ei chysuro am nad oeddynt. O, chi'n gallu cydymdeimlo nhw yn dydych? Chi'n gallu dweud, chi'n gwybod am be maen nhw'n sôn. Roedden nhw'n wylo am ei plant ac doedd dim cysuro. O, dwi ddim yn credu bydde unrhyw un yn cael trafferth i ddeall yna. Doedd dim cysuro. Mi fydde'r dagrau yn wylo ac yn llifo ar baich fel mynydd ar yr enaid. Ac mi fydde'r rhain wedi wylo. Ond beth yw, dyma beth sy'n anhygol fan hyn. Jeremia ddwedodd hyn. Cannoedd o flynyddoedd cyn y digwyddiad. Ac fe gyflawnwyd y proffwydoliaeth, mae dyma oedd ei ddigwydd ac fe ddigwyddodd e. Am erchyll, am atgasedd, am greulondeb. Ond dyw e ddim yn syndod nag yw.
O hyn y mae dyn yn abal i wneud ac hefyd o feddwl sut y mae dyn yn ymateb i'r efengyl, ni'n gwybod. I ni'n gwybod, dyw'r pethau yma ddim y tu hwnt i ddyn. Ni'n gweld hanes y byd yn llawn o ddigwyddiadau fel hyn. Ond hefyd, dyw e ddim yn dod yn syndod pan ni'n gweld pobl, pan mae'r efengyl, pan maen nhw'n deall yr efengyl. Efallai does ddim ymateb fel hyn i'r efengyl yn syth, ond pan mae'r geiniog yn syrthio, pan maen nhw'n gweld goblygiadau hyn ar eu bywydau nhw a'u plant, chi'n gweld yr atgasedd i'r efengyl wedyn ni. Chi'n gweld, ambell waith mae'n cymryd 10 mlynedd, ambell waith 20, ambell waith hanner canrif. Ond os nad wedi deall yr efengyl, fe ddaw'r atgasedd. Pan mae'n dod i weld, a pan nad ydynt yn plygu i'r arglwydd Iesu Grist, mewn gwir addoliad, yna fe weli'r atgasedd. Ond nid oes llawer dros y canrifoedd wedi ymateb yn debyg. Os nad o ran y weithred erchyll a wnaeth, ond yn sicr yn ei calonau tuag at y Meseia. Tuag at bregethu y Meseia. Chi'n gweld pobl yn codi fyny ac yn storm allan. Clep ar y drws, ac os nad yn gwneud hynny, falle chi'n gweld e'n ddiweddarach. Pam hynny? Achos mae'n ysbrydol. Y frwydr rhwng Satan ei hun a'r arglwydd. Mae'n frwydr ffyrnig. Yn ail ymateb y crefyddwyr, gwrandewch ar hwn, mae hwn yn brawychus hefyd. Mae'n ddigon brawychus ymateb Herod, ond nawr i ni sôn am gapelwyr, eglwyswyr, crefyddwyr, archoffeiriaid, phariseiaid, ysgrifenyddion, pobl sydd yn canu'r emynau, pobl sy'n gwybod yr adnodau, pobl sy'n dod i'r cwr gweddi, pobl sy'n gweddio, pobl sydd yn gallu pregethu. I ni'n sôn am grefyddwyr nawr. Pa fath o ymateb sydd gan grefyddwyr? O, mor drist yw gweld ymateb rhai fel Herod. O, mae hwnna'n drist. Pobl sydd yn disgrifio hunan fel y di-grefydd. I ni'n gweld hynny. I ni'n gweld ymateb y di-grefydd mas fyna dros ganrif. Dyn nhw ddim am ddod mewn trwy drysau. Dyn nhw ddim eisiau clywed yr efengyl. Maen nhw eisiau bod yn arglwyddu i bywyd ei hun. Ond beth am yr rhai sydd yn dod o dro i dro mewn trwy drysau'r eglwys a'r capel? Trist i'w gweld ymateb rhain hefyd. Y drydydd adnod, ond pan glybu Herod frenin efe a gyffrwyd, a sylwch hwn, a holl Jerusalem gydag ef. Dim dim ond Herod nath ymateb yn anghywir, ond holl Jerusalem gydag ef. Pobl Jerusalem, fe ddylsen fod wedi bod yn gyffroes o glywed y newyddion. Byddwch yn disgwyl gweld ymateb brwdfrydig o bobl Jerusalem, o glywed efallai bod y Meseia wedi dod. Yr oedden nhw'n gwybod bod Meseia i ddod. Mi roedd falle yna rhyw gyffro bod e'n mynd i ddod o fewn i bywyd nhw efallai. Neu o leia eu plant nhw, falle cyffro'n dweud wrth eu plant nhw, yma'r Meseia eto i ddod. Byddant yn gwybod am y broffwydoliaeth fod y Meseia i ddod o Bethlehem. Roedden nhw'n gwybod hynny, nid yn unig bod hi'n i ddod rhywbryd, ond fe dywedwyd gan y proffwydi gan Dduw ei hun, Bethlehem. Nawr, dyw Bethlehem ddim yn wlad. Dyw e ddim yn gyfandir. Mae yn le bach, dinod, dim adeiladau ysblennydd. Petai yn grefydd arall, os does dim proffwydolaethau i gael mewn crefyddau, ac un sydd mewn fi'n credu, sydd yn eitha rhoi ddiw chyflawni, ond byddwch chi'n dychmygu crefyddau'r byd i dweud, mae yna un i ddod yn y cyfandir ac enwi un anferth. Rhywbryd yn y 5,000 o flynyddoedd sydd i ddod. Na, dim felly, beth ni'n gweld fan hyn, fe ddywedwyd gymaint o broffwydolaethau, ond fe ddywedwyd mewn lle bach fel Bethlehem. Ac felly i Jerusalem glywed y fath newyddion fod wedi peri cyffro a chwilfrydedd, fe ddyle fod hyn wedi wneud rhywbeth iddynt i o leia ymchwilio mwy. Byddwch chi'n disgwyl, byddwch. Mi fyddwch chi'n disgwyl i bobl grefyddol, i bobl yn Jerusalem, mor agos i Bethlehem, yn gwybod fod y Meseia mynd i ddod, rhywbryd, ac yn clywed nawr bod na ar led, fod na ddoethion wedi dod, wedi clywed rhywbeth. Ac byddwch chi'n disgwyl beth am i ni ymholi yn fwy. Ceisio.
I weld beth yw hwn. Ond na, cyffroi Jerusalem gyda Herod. Yr oedd e'n siŵr o fod yn hapus ei byd pryd hynny. Efallai bod yn ofni'r disgwyliadau arnynt petai brenin newydd yn dod a Herod wrth y lliw. Sut y byddai hyn yn effeithio i bywydau personol nhw? Mi fyddai Jerusalem, pobl trigolion Jerusalem, wedi dechrau meddwl, odi hwn yn mynd i effeithio fi mewn unrhyw ffordd? Odi yn mynd i effeithio fy mhlant i? Achos mae gyrfa bach da gan y mhlant i, ond sa eisiau dim disgwyliadau i ymharu ar hwn. Sa eisiau dim disgwyliadau i ddod ar fy mhlant. Ac felly, falle bod pobl Jerusalem yn dechrau fod yn cael ei siglo tu fewn ac yn ofni falle, ond oedden nhw ddim yn ceisio. Falle bod yr elfen ysbrydol yma i weld yn dod i'r wyneb to. Yr ofn twfn yma o ran nisgwyl, y disgwyliadau ar eu cylonau. Trist oedd ymateb yr arweinwyr crefyddol, gwybu Herod, at bwy y dylse droi. Byddai'r rhain yn gwybod yn union ble roedd yr Iesu wenu, y Meseia, ac roedd yn gywir, achos wedi galw ynghyd o'r offeiriaid a'r ysgrifenyddion, ac yn ei plith byddai'r archoffeiriaid, ond hefyd cyn archoffeiriaid. Dyma be nath gwrandewch ar y bedwaredd adnod, a chwedi dwyn ynghyd yr holl archoffeiriaid ac ysgrifenyddion y bobl, efe a mofynodd a hwynt, pa le y genid Crist? Felly mae'n gwybod ble i droi. Fe na i ofyn i'r bobl crefyddol. Ond sylwch ar ei ymateb hwy yr oeddent yn gwybod. Maen nhw'n gwybod yn syth. Dyma i chi farn arnyn nhw. Yr oedden nhw'n gwybod ble roedd yr Meseia i wenu. A hwy a ddywedasant wrtho ym Methlehem, Judea, sydd just lawr y lôn. Canes felly yr ysgrifennwyd trwy'r proffwyd. Maen nhw'n gwybod. A thithau Bethlehem, tir Juda, nid lleia fwyd ymhlith tywysogion Juda, canes ohono ti y daw tywysog yr hwn a fugeiliaf ym mhobol Israel. Maen nhw'n dyfynnu Meica 5 adnod 2, na ddarllen hwnna i chi. Dyma be maen nhw'n dyfynnu yn ei geiriau nhw hunan, ond maen nhw'n dyfynnu Meica a thithau Bethlehem Ephrata, dy fod yn fechan ymhlith miloedd Juda, eto ohono ti y daw allan i mi un i fod yn llywydd yn Israel, yr hwn yr oedd ei fynediad allan o'r dechreuaid dyddiau tragwyddoldeb. Roedden nhw'n gwybod ei Hen Testament. Roedden nhw'n gwybod beth oedd i ddigwydd a ble roedd e fod i ddigwydd. Ond y wybodaeth yma sydd ganddynt, dal ni cheisiant yr Iesu. O bawb, y byddwch yn disgwyl iddyn nhw erbyn hynny fod wedi ei geisio i feddwl, wel, odir si yn gywir. Os oes na sôn bod un wedi eni ac yn Meseia, ac yn agos i fan hyn, wel, ni'n agos i Bethlehem, odi'r proffwydoliaeth yn dod yn wir? Yr oedd ganddynt gymaint o wybodaeth pen yn bobl grefyddol, yn gwybod y proffwydoliaethau amdano, ac eto ei cylonau mor bell, mor galed. O, mae hyn mor aml yn wir ond diwe. Y sawl sydd agosach at foddion gras at yr efengil, yn aml yw'r rhain sydd yn esgeluso ei breintiau fwyaf. Ond nid yw'n wir. Y rhai sydd wedi eistedd yma gyda ni yn gwrando ar yr efengil yw'r rhai sydd yn esgeluso y fraint fwyaf. Y mae y gwir efengil yn corddi, ond yw'n ni'n gwybod hynny. Ac yn peri atgasedd, ac yn peri rai fynd ymhellach i ffwrdd, ni'n gwybod hynny. Ac i gyledu fwy, i ni'n gwybod hynny hefyd, i ni wedi weld e. Ni'n weld e dros y blynyddoedd, fel plentyn o'n ni'n weld e, ac yn tyfu lan ac yn gweld rhai oedd wedi cael ei magu mewn un fath o deulu ac yr oedd o'n ni wedi fy magu, ac yn edrych ar nhw pan yn cyrraedd y coleg, ac yn edrych ac yn meddwl, gafodd chi'r un fagwraeth, ond yn amlwg yr oedden nhw wedi troi, yr oedden nhw'n hen law ar fedolrwydd. O'n nhw wedi hen troi awr efengil, tra yn ifanc iawn fel plant.
Ac yna'n tyfu lan ac eiliad y cawson nhw I rhyddid. Roedden nhw yn hen law ar bob math o anfoesoldeb, o feddwdod, o torri'r saboth, o'r cyfan. Mae'r cyfan yno. Ac yn ni weld y tro ar ôl tro ar ôl tro. Ac yn ni'n gweld yr rhai mwyaf breintiedig sydd wedi troi fwyaf pell, fwyaf caled. Pan yn gweld y disgwyliadau sydd arnynt, y newid byd, y modd y byd yn effeithio I bywydau pob dydd. Maen nhw'n gwybod yn dydynt. Mae'r rhain sydd wedi clywed yr efengil ac wedi ddeall yn sylweddoli y bydd yr efengil yn effeithio eu perthynas, eu cyfeillion, eu teuluoedd. Maen nhw'n gwybod. Maen nhw wedi deall gymaint yna. Ac felly yn gweld fod y gost yn ormod. Dyw'r rhai ddim wedi sylwi hynny, achos maen nhw'n cario ymlaen yn y byd o fewn I proffes. Ac mae hwnna'n dychryn chi hyd yn oed fwy. Ond pan I chi'n gweld rhai sydd hefyd wedi troi cefn, ac heb ceisio, ac heb fanteisio ar yr hyn maen nhw wedi glywed fel ddylsau y pobl Jerusalem, fe ddylsau'r archoffeiriaid fod wedi meddwl, beth os yw hwn o Dduw, beth os mae hwn yw'r Meseia, fe ddylsyn nhw fod wedi ceisio a roi chwarae teg, ond na, mae hwn yn fater ysbrydol, ac maen nhw'n gwrthod. Gormod I sefyll fyny dros y gwirionedd, gormod I ymwahanu o'r byd. Ac felly parhaodd trigolion Jerusalem gyda'i bywydau. Parhaodd yr arweinwyr crefyddol I ddilyn I crefydd hwy, eu traddodiadau hwy. Yr oedd yn gyfleus iawn yn doedd. Fe benderfynon nhw, na, nid y Meseia fydd hwn. Nid felly, nid un felly fydd e. Na, fydd na rhyw sioe fawr. Na, gallai ddim fod. Yn gwybod yr Hen Testament, yn gwybod y Bethlehem, Judea, yn gwybod ble roedd fod I cael ei eni. Ond fe benderfynon nhw, na, nid un felly ni moyn. Haws oedd hyn. Caniataodd le yw balchder, ac iddynt barhau a'i bywydau hunain. Ond nid yw'n mor wir. Sawl un sydd wedi gwrando ar bregethu, ond yn sylweddoli ar ryw bwynt, fod hwn yn mynd I gostio. A dyna pryd y mae'r atgasedd I weld. Ni di weld y gormod. Ond dyw e ddim yn dod fel sioc nag yw. Dyw e ddim yn syndod. Dyma yw'r frwydr. Dyma yw'r frwydr ysbrydol. Wel, gydewch ni orffen ar rhywbeth llawer gwell. Ymateb y doethion. Edrychwch, dyma beth ni'n gweddio amdano. Dyma yw'r faich. Dyma pam ni'n pledio a phobl. Dyma pam ni'n galw allan I bobl I ddeffro I trwmgws ac I ofyn, ble ydw i'n sefyll yn ysbrydol? Edrychwch ar hwn, yr adnod gyntaf. Ac wedi genir Iesu, y Methlem Judea, y nyddiau Herod Frenin, wel doethion a ddeithant o'r dwyrain I Jerusalem. Dyna I chi ymateb gwahanol. Ond yw hwn yn dweud y cyfan am wahaniaeth Herod, yr arweinwyr crefyddol, yno mor agos at yr Iesu, ac eto nid oeddent am I groesawu, ond fe ddath y doethion o bell o'r dwyrain. Taith hir, caled a pheryglus a wynebant. Ond sylwch pan deithant, nid oeddent yn ymholi os oedd baban wedi ei eni. Sylwch, dyn nhw ddim yn gofyn. Na chawsant y breintiau gafodd y bobl Jerusalem. Ddim wedi cael ei magu ar yr hanes. Sylwch hwn, dyn nhw ddim yn gofyn os oedd baban wedi ei eni. Dyn nhw yn gofyn hynny. Nid oeddent yn amau o gwbl bod na baban wedi ei eni. Holland, ble oedd y baban a anwyd? Ond nid yw'n anhygol? Ond nid yw'n dangos yr ysbrydol eto? Ond nid yw'n dangos mai o Dduw yw'r cyfan? Y doethion o bell, dim hanes, dim cefndir, ac yna mae Duw yn delio ac hwy, ac yn rhoi baich ar ei neidio, mae mab Duw yn cael ei eni, ac ewch I i'w addoli ef, ac maen nhw'n mynd a ddim yn gofyn, ydy mab Duw wedi cael ei eni? Na, dim I o'r fath. Maen nhw'n gofyn, ble mae'r baba na anwyd? Maen nhw'n gwybod fod na baba na adnod 2, gan ddywedyd, pa le y mae'r hwn a anwyd yn frenin yr Iddewon, nid hyd yn oed yn frenin iddyn nhw. Ni eisiau addoli'r brenin yma, canis gwelsom ei serenif yn y dwyrain
a deithom yw addoli ef. Yr haif mwyaf anhebygol byddwch chi'n disgwyl. Heb y fagwraeth, heb y breintiau. Beth bynnag oedd y cefndir y doethion cyn hyn, sut bynnag rai oedden nhw, i ni nawr yn gweld ei bod nhw wir yn ddoeth, ond oedden nhw. Dyma i chi ddoethineb. Beth bynnag oedd y disgrifiad o'i doethineb nhw cynt, dyw e ddim yn bwysig. Nawr mae yna wyrth wedi digwydd, maen nhw nawr wir yn ddoeth. Nid oes doethineb gwell na cheisio'r Iesu y Meseia. Credant am eni un mor arbennig dim cefndir. Ni chawsant yr holl freintiau cafodd yr Iddewon, ond dal y credant ac y deithant i'w geisio ei addoli ef. Ac o feddwl am rai sydd wedi bod gyda ni yn ein gwasanaethau fan hyn, ond ni fanteisiant ar y gwirionedd ac fe troeso nhw i ffwrdd. Ac yna gweld rhai ni chlywed yr efengil erioed. Ac yna'n dod clywed a chredu. Ond nid yw yn gyffroes. I ni'n gweddio am y rhai sy'n cael y breintiau ac y mae'r arglwydd yn drigaro ac yn achub rhai. Gwai y rhai sydd yn gwrthod ac yn troi cefn ar bregethu'r efengil. Gwai nhw. Fe fydd na atebolrwydd, ond ni bydd na. Hyd dragwyddoldeb, fe fydd na atebolrwydd. Ond dyma beth sy'n gyffroes, fod yr arglwydd yn gallu gweithio ar rhai sydd erioed wedi troedio mewn capel. Maen nhw'n clywed yr efengil, maen nhw'n gweld eu pechod, maen nhw'n edifarhau, maen nhw'n credu a maen nhw'n plygu lawr ac yn addoli. Dyna beth nath y doethion, dyma chi droedigaeth gwirthiol, mae'n anhygol. Credodd y doethion hefyd, sylwch hwn, mae hwn yn anhygol, credodd y doethion hefyd ar ôl gweld baban ar lun Mair. Dyna gyd. Dyna gyd oedd eisiau nhw weld, oedd y baban ar lun Mair. Ni chlywsant yr Iesu'n pregethu achos baban oedd e. Ni welsant yr Iesu'n ei gwirthio achos baban oedd e. Fe gredo nhw, fe blygo nhw ac fe addolo nhw. Mae J.C. Ryle yn dweud am hyn bod angen gosod ffydd y doethion ochr yn ochr a ffydd y lleidr ar y groes. Achos yr un a gredodd tra ar y groes ac a alwodd yr Iesu yn arglwydd. Ond ydyw mae J.C. Ryle yn dweud am y lleidr ar y groes fe dylid argraffu'r adnodau hynny mewn air. Am droedigaeth. Ond nawr, yn y darn yma, roedd J.C. Ryle hefyd yn dweud, efallai dylsyn ni gosod ffydd y doethion. A falle petai wedi meddwl am hyn dweud y to, argraffu'r adnodau yma mewn air. Achos fe ddath rhain heb gefndir, o bell, yn dilyn y seren, mewn perygl, gweld Herod, darganfod y baban, gweld babi bach ar lun Mair. Ac fe blygo nhw, credu ac addoli. Mae rhai pobl yn meddwl bod eisiau ni berswadio pobl bod na dduw a bod e wedi creu a treulio oriau yn rhoi rhyw ddamcaniaethau. Sdim eisiau dim byd o'r fath. Oedden ni'n credu y gall y gwyddonydd fwyaf caled, llawn angrydiniaeth, llawn damcaniaethau am ffrwydiad mawr a bod mwnciod yn troi mewn i bobl, oedden ni'n credu y gallen nhw ddod mewn i oedfa fo presenoldeb Duw yma. Ac bod nhw'n clywed am eu pechod. Bod y dagrau'n llifo. Bod na gyffes edifeirwch a ffydd yn cael ei rhoi iddyn gredu yn yr Iesu. Ond ydyn ni'n credu bod hwnna'n bosib? Dyma beth ni'n credu fan hyn. Credodd y doethion y proffwydoliaeth a thithau Bethlehem Effrata, dy fod yn fechan ymhlith miloedd Juda, eto honno ti y daw allan i mi, un i fod yn llywydd yn Israel. Yr hwn yr oedd yn ei fynediad allan o'r dechreuad dyddiau tragwyddoldeb. Mai bach oedd Bethlehem yn hermau'r byd, dinod, heb boblogaeth mawr na phŵer, nac adeiladau esblenydd, ond yr oedd yn ddinas Dafydd. Yr oedd y Meseia wedi eni yno. Mae e'n le breintiedig, am fraint, am gyflawniad o broffwydoliaeth. Fod y Meseia mab Duw yn cael ei eni yn y fath le. Thithau Bethlehem, tir Juda, nid lleiaf wyt ymhlith tywysogion Juda. Canes ohono ti y daw tywysog,
yr hwn a fi geilia fy mhobol Israel. O, fe ddeithant I weld ac addoli tywysog heddwch, y bugail da, allwch chi ddweud. Fe ddeithant at eneiniedig Duw, gwaredwr y byd, yr un a ddaeth I arwain defaid ei borfa, yr un a ddaeth I fodloni gofynion y tad, yr un a ddaeth I agor y ffordd fel y gall eneidiau colledig rodio ar hyddi. Fe wnaeth hyn trwy roi ei einioes dros ei ddefaid. Dyma oedd y baban bach yn ei wneud, a dyma roedden nhw'n ei weld trwy lyged ffydd. Fod hwn y baban bach I dyfu lan, I fod yn fugail i'w bobl, y bydd yn arwain ei bobl, ac fe fydd yn talu'r bris y gost am ei rhyddid nhw. A byddai hwn yn cyflawni'r gyfraith yn ei lle. O, dyna ddoliad. Yn edrych ar y baban bach ac yn gweld rwy ti yn mynd I dyfu fyny'n berffaith. Rwy ti wedi dy eni'n berffaith. Fe fyddi di'n tyfu fyny'n berffaith. Fe fyddi di'n cyflawni'r gyfraith yn berffaith. Ac fe fyddi di'n gwneud hynny yn fy lle fi. Mi fydde'r doethion, un ar ôl y llall. Mi fydden nhw gyd wedi bod yno ac yn edrych ar y baban ac yn ei addoli ac yn dweud diolch I ti yr holl a lluog Dduw am yr efengil. Pam mae hwn sydd o'n blaen ni yn mynd I gadw'r gyfraith yn fy lle fi. Ac yna fe fydd yn cymryd y gosb yn fy lle fi ar y groes. Be bynnag fydden nhw wedi deall, dyna oedd yr ysbryd yn ei cylonau nhw, mi fydden nhw'n gwybod yr oedd hwn yn mynd I dywall ei waed drostynt. Bydden nhw'n cael ei golchi'n wynach na'r eira, mi fydde hwn yn talu'r pris yn llawn am ei rhyddid nhw. Dim syndod bod rhain yn plygu lawr I addoli ac yn dod ar anrhegion gwerthfawr oll i'r baban bach, yr oedd rhain wedi deall. Adnod 9, hwythau wedi clywed y brenin a eithant, ac wele seren a welsant yn y dwyrain, aeth o'i blaen hwy, hyd ond I ddaeth I hi, a sefyll o'r uwch y lle roedd y mab bychan. A phan welsant y seren, llawen ychasant a llawenydd mawr dros ben. A phan ddeithant i'r tŷ, felly just cyn cyrraedd y tŷ, o roedd y doethion yn llawenhau, ni wedi dod o hyd iddo. Dyna chi gyffro, y mae'r Meseia yno. A phan ddeithant i'r tŷ, hwy a welsant y mab bychan, gyda mair ei fam, a hwy a syrthiasant I lawr, ac a'i haddo lasant ef, ac wedi agored ei trysorau, a fframasant iddo, anrhegion, air a thys a myr. Be roddon nhw o'i gore iddo. Beth yw am grefydd heddi? Beth yw am y ffydd efengyledd heddi? Does bron dim byd o'r elfen goriwch naturiol. Does dim byd o'r rhoddion gorau oll y gallwn rhoi i'r arglwydd. Mae bron iawn bod ni'n dweud, wel, rowch rhywbeth bach iddo. Rowch un oedfa ar y sil. Sdim eisiau dod i'r cwrgweddi. Sdim eisiau ymwahanio'r byd. Beth am I chi fwynhau gyda'ch cyfoedion chi? Beth am I chi fwynhau gyda'ch cydweithwyr chi? A sdim eisiau chi roi rhyw rath o safbwynt iddyn nhw, achos I ni'n gwybod, I ni'n agored iawn. O, dyna'r crefydd heddi. O, nid felly'r doethion, dyma gwir doethineb. Mae'r arglwydd yn ei gwirth yn ei heneidiau nhw, ac yn ei tywys nhw, y taith hir a pheryglis, ac yn dod â nhw, ac yn dod trwy ffydd I weld y baban Iesu. Ac yna, maen nhw'n plygu lawr, heb ymholi, heb gwestiynu pwy oedd ond os oedd baban wedi eni. Roedden nhw'n gwybod, hwn yw'r Meseia, mae yna gwirth wedi digwydd, ac nawr I ni'n gweld pa mae gwirth yn digwydd, mae'r ymateb I weld, fe rhoddwn ni o'n gorau iddo. O, am weld ymatebion fel hyn. Nid ymateb fel Herod. Nid ymateb fel pobl Jerusalem. Nid ymateb arweinwyr crefyddol. Ond ymateb y doethion o'r dwyrain. Y byddech chi'n dod a'i geisio. Ac efallai fel y doethion yn daith hir, blinedig, anodd. Efallai peryglus, efallai yn colli allan, efallai yn colli ffrindiau, teulu efallai, swydd efallai. Ond y byddwch chi'n dechrau ar y daith yna ac yn dyfal barhau ac ceisio tan y byddwch chi'n dod o hyd iddo. Ac yn y diwedd y byddwch chi'n dod nid at y preseb, ond at y groes. Ac yna wrth droed y groes y byddwch yn profi llawenydd mawr yn eich enaid. Wrth i'r gwaed lifo o'r groes, yn golchi pob staen pechod I ffwrdd,
ac y byddwch chi yn codi yn llawen ar faich wedi mynd, baich pechod wedi gymryd oddi arnoch chi ac wedi hoelio i'w groesef. O, byddwch chi'n ddoeth a ceisio, a byddwch chi'n dod i wrando, yn dod i ddarllen, yn dod i geisio ffordd iachawdwriaeth. Dewch nid o reidrwydd at y preseb, ond dewch at y groes. Dewch at y man lle talodd Iesu Grist y pris, a plygwch ac addolwch y gwir Feseia. Gadewch i ni weddio. O Dduw, i ni yn diolch i ti am yr efengil sanctaidd, yn diolch i ti am y gwirthiau yma sydd yn gallu digwydd, fod iachawdwriaeth ohono ti, am y ffordd i ti i weithio ar y neidiau'r doethion o'r dwyrain, a'i harwain mewn diogelwch bob cam at y preseb. Ac yn diolch i ti agor llygaid eu heneidiau iddynt blygu ac addoli. Te'r gweithio neu'n plith ni yn y dyddiau tywyll yma. Diogela ni a bendithio ni nawr. I ni'n gofyn hyn oll trwy enw ac eiddiant ein harglwydd Iesu Grist. Amen. Wel, gadewch ni orffen ein gwasanaeth trwy canu carol rhif 2, yr ail yn ein llyfr carolau, ar gyfer heddiw'r bore'n faban bach yn faban bach. Carol rhif 2 gen i sefyll i'w chanu.
A nawr bydde di ras i'n harglwydd Iesu Grist, a chariad Duw a chymdeithas yr ysbryd glân fod gyda chwi o hyd byth. Amen.